Сайн байна, хүндэтэ манай харагшад. Арадай абдарһаа абтаһан дуунууд гэһэн түсэлнай үргэлжэлһөөр. Түүхын гүнһөө дамжан ерэһэн арадаймнай дуунууд ямар һайхан бэ даа. Дуун бүхэн өөрын нюуртай, өөр онсо уянгатай, маягтай, гүнзэгы сэсэн ухаатай. Мүнөөдэрэй манай айлшан залуу дуушан Сэсэг Чагдурова. Сайн байна, хүндэтэ харагшад. Би хадаа Зэдын аймагай Сагаатай нютагай Сартуул угтанай Сосоров Боджо Санжиевичэй табан хүүхэдэй нэгэн Сэсэгма гээшэб. Центр дополнительного образования Зэдын аймагай дуунай багшаар ажалланаб. Дуунай багшаар ажаллахадаа арадай дуу һуранабди, буряад дуу, эстрад дуу. Ажаллажа байһан насамнай 11 жэлээр дуунай багшаар ажаллажа ябанаб. Манай центртэмнай 1300 хүүхэд тоологдодог, тоондо ородог. Тиигээл багшанар олон нютагаар ябажа ажалладаг. Үсэгэлдэр бидэн Армаг нютаг ошожо, баһа дуу зааһан байнабди. Армаг нютагтамнай дандаа ород хүүхэд, ород хүүхэд, тиигээд буряад дуу заахагүйш, баһа арадай ород дуу шагнажа үзээд, тиигээд баһа эстрад дуу һургажа үзэһэн, зааһан байнабди. Холын нютагаар баһа ябажа, энэ Алсаг, Армаг ехэ манай энэ, юун, райцентрһаамнай холо далан мод байна. Ойрхон нютагуудаар баһа Гэгээтэй, Бургалтай, Дэрэстэй гэжэ иигээл хуу, Сагаатай, Үшөөтэй хуу гээд багшанарнай ябажа ажалладаг. Робототехника, карвинг, оёдолой багшанар, хореографи, дуунай, олон багшанар ажалладаг лэ даа. Манай Сагаатай нютагта жэл болгон ехэ һониноор үнгэрдэг. Һонин олон мүрысөөн болодог, дуунай мүрысөөн, ёохор хатарай, тоос тоосоороо гээд, үйлсэ үйлсөөрөө гээд, бүлгэмөөрөө үнгэргэгдэдэг. Баатаршье болодог, хатан болодог, эдир дангинанаршье болодог. Тиигээл ехэ һониноор үнгэрдэг. Яс хухалгаан, юу гэхэм, волейбол, футбол, борьбашье болодог. Тиигээл тэрэ жэл ехэ, энэ жэл үнгэрһэн хатуу жэл боложо, мүрысөөнэй болоогүй. Тиигээл ехэл Сагаалганаа хүлеэжэ үнгэргэдэгбди, һониноор үнгэргэгдэдэг. Хуу нютагнай ехэшье том бэшэ, заахандашье орохогүй. Хуу өөрын дэгэл хубсаһанартай, хүүхэдшье баһа ехэ дорюун зантайгаар хуу һонирхолжо үнгэргэлсэдэг жэл даа Сагаалганаа. Хүгшэд баһа ёохор дуугаа дуулалсаха, юунэй, столын, бүхы гээл сагаан эдеэнэй, дээжэнэй гээд баһа мүрысөөн болодог. Сагаан һарамнай юунэйнгээ, соёлойнгоо байшанда ехэ һонирхолтой лэ үнгэрдэг лэ даа. Тиигээл мүнөө сагамнай ондоо болохолоороо, Сагаалган баһал ондоогоор, заахан халта ондоогоор үнгэрдэг лэ даа. Тиигээл түрүүшын үдэртөө тиигээл хуу эжы абанараараа ябанабди. Тиигээл хоёрдохи үдэртөө эгээн түрүүшын нагаһа баабай үнгэргэгдэнэ. Тиигээл гурбадахи үдэртөө урдандаа бүхы гээл ойро түрүүгээрээ ябадаг байгаа лэ даа. Мүнөө болохолоороо, мүнөөнэй ёһоор, ёһошье бэшэл даа, мүнөөнэй гээд традици болошоһон юм гү, эгээн дүтэ аха дүүнэр жэл гээд, жэл жэлээрээ ябалсаад уулзанабди. Нэгэмнай гээл эгээн, хэлэхэдээ том, би хадаа, например, табан хүүгэдэй эгээн одохон байнаб. Тэрэ жэл би баһа өөрөө дабажа гэрһэн байнаб. Бүхы гэр бүлөөрөө бидэн олонбди. Эжымнай 14 ашанартай байна, нэгэ зээтэй байна. Тиигээл олон гэр бүлөөрөө хуу гурбадахи үдэртөө уулзанабди. Хүндэтэ харагшад, танарыгаа Сагаан һараар, Сагаалганаар халуунаар амаршалаад, бии бэлигтэй, дүүрэн хэшэгтэй, орожо ерэһэн жэлдээ бүхы һанаһан хэрэгтнай бүтээсэтэй, зол жаргалтай, буянтай, бурхантай, бүхы һанаһан хэрэгтнай бүтээсэтэй байхань болтогой гэжэ зорюулха байнаб. Хүндэтэ харагшад, таанарта «Урасхамал Зэдын гол» гэжэ манай Зэдын дуу олон жэл олон хүн дуулажа ябана. Тиигээл Ара Хангайда манай баһа Зэдын Алсаг нютагай баһа дээдэ торой дуушад дуулдаг. Манай Зэдын ёһотой лэ сартуул даа гээд гэдэг. Урасхамал Зэдын гол би 2005 онһоо 2010 болотор Восточно-Сибирская академия культуры ссор дүүргээб, багшам Соёлма Цыдыповна. Энэ Урасхамал Зэдын гол 2006 ондо түрүүшынгээ шагнажарһан байнаб. Тиигээд лэ саашадаа һурһанаараа мүнөө Соёлма Цыдыповнагаас энэ дуу дуулаһан байнаб. Тиигээд энэ дуу тоже хүндэ дуу, тиигээд лэ манай Зэдынхиншье заахан халта ондоогоор дууладаг. Өөр хүнэй шагнахада, Захааминайхиншье баһа дууладаг, Урасхамал Зэдын баһа Захааминайхин дууладаг энэ дуу. Би тиигээд энэ дуу өөрынгөө һурһанаар, багшынгаа зааһанаар дуулажа ябанаб. Урасхамал хаган Зэдын гэгэл уяротол унагааншье бурим үбшэндэл ушарһан хагал гансамнил холохондоо ухаан хагаааншье бодолдоо байсаар даа. Элистэй хэһэн Зэдын гэгэл уяротол эмниг хэһэншье бурим үбшэндэл эжэлһэн хагал гансамнил холохондоо эльгэ хэһэншье зүрхым байсаар даа. Архангайда бэлшэртэл Алтан хааншье эбэртэй бугаби. Абалжанхай буянгаар аляаханшье зоригондоо бэедээ. Эбэр хангайда бэлшэртэл эрдэниншье эбэртэй бугаби. Эжы абынгаал буянгаар энээхэншье зоригондоо бэедээ. Жэнхэни һайхан арадаймнай дуунууд зэдэлжэ, бэшэрүүлэн шэмэглэхэ гэжэ найданабди, хүндэтэ манай харагшад. Дахин уулзатараа баяртай, нүхэд.